Hi how are you ฮัลโหล เรื่องเมื่อกี้คือปิดคลาสช้าไปนิดนึง ค่ะไม่เป็นไรดิมจะบอกว่าคือดิมคิดว่าพี่เราต้องรับดิมเข้าดิมก็เลยนั่งกินข้าวแล้วก็แบบว่าเห็นอีกทีนึงก็คืออ๋อใช่เพ เป็ ราะ น ค ค่า ลาส ตื่น ก็คือแบบว่าพี่ปล่อยโฟลว์แต่ว่าตามนั้นคือคนนั้นชื่อพฤกษ์นะครับก็เขาก็จะมาเรียนกับเรดาร์แล้วก็เราถูกไหมถ้าไม่หมายถึงว่าหมายถึงว่าพฤกษ์เนี่ยจริงๆแล้วเขาเรียน fast track กับพี่ถูกไหมแต่ว่าทีนี้เนี่ยเขาจะเรียนIELTS group อีกทีหนึ่งอ่ะถูกไหมก็จะเป็นจันทร์อังคารที่เรียนกับเรดาร์น่าจะ coming soon นี่แหละคิดว่านะครับก็ไม่มีอะไรครับพฤกษ์มันก็น่ารักแฮปปี้ไงบ้างหนูเมาส์มอยก่อนกินข้าวพี่จะยุ่ง ใช่ นิดนึงนะ ห เสา นู ร์อา เพิ่ง ทิ กิ ต น ย์ ข้าวเที่ยงอ่ะ พี่จะยุ่งนิดนึงนะครับเสาร์อาทิตย์แล้วพรุ่งนี้ก็บอกว่าต้องไปสอน APD ไป3 คิวรวดเลยนะครับแบบว่านาทีทองมากเลยอ่ะไม่ใช่ นี่ ก็ ก็ เลย เป็นช่วงเร่งด่วน ใช่วันนี้เนี่ยสอนตั้งแต่10 โมงแล้ว fast track ทั้ง โอ้ วันนี้ใช่เนี่ย โอ้ แต่ว่าน้องดรีมก็คิวเนี่ยคิว3หนูเป็น อื คิวที่ ม 3นะจง appreciate คลาส9ใช่ปะ ใช่ ตัวนี้ใช่ไหม alright ขอบ พร้อ คุ ม ณ ยั ค่ะ ง ขอบคุณค่ะเคี้ยวก่อน ได้ไม่มีปัญหาแต่ว่าพี่ก็เห็นอยู่แหละว่าดรีมเข้ามาแล้วนะครับแต่เมื่อกี้ปิดเลทไปนิดนึงไม่มีปัญ ไม่ หา เป็นไรค่ะ That's it กินข้าวกับอะไรครับ ตอนนี้กลับมาที่ห้องแล้วใช่ปะ ใช่ค่ะ โอเคทำไมรสชาติมัน รสชาติมันไม่โอเค ใช่ดิมโดนมาม่าลวกนี้น่ะมันก็เลยแบบ มีมาม่าเหรอโอ้ยอยากกินจังเลยอ่ะ แบบว่าเป็นมื้อเร่งด่วน เพราะว่าดิมคุยงานกับเพื่อนแบบไม่ได้ตั้งใจคุยอะแล้วคุยแล้วมันต้องแก้ยาวดูหลายทีนึงก็คือแบบเฮ้ยจะเริ่มคันแล้วก็เลยต้องมาม่ากิน อ๋อ โอเค ไม่ต้องซีเรียสนะครับยังไงก็ได้มาเลยครับ ขอเป็น talk about a subject you are studying พูดถึงไซโคหน่อยสิพูดให้ปังเลยครับวันนี้ alright วิชาอะไรดี that's it How you feel about it โอเค พูดเลยใช่ไหมคะ that's it 1 2 3 go Well, for the university, I choose the majoring of psychology. Of course, my favorite subject is included in the psychology program. The most subject that I really like is called cognitive development, which we study about human cognition. But it's focused on infant and childhood, not adult. As the if we started adult, we will focus in the brain focus. But in field of infant, we focus on the think of psychology which developed by the cognition, how they perceive the object or how they remember and respond to the situation like this. And as first that I choose this subject as a minor subject. I still confused about the way that I will choose, but I choose this because I'm interested in infant and child. So I choose this program and start with full of passion to study about it. And As I have said, the way that I'm interested in it because firstly, to really superficial is I like children. So that's why I choose to study how the children or infants think. Yes, that's it. So if you have a chance would you like to change your study right now อะไรนะคะเมื่อกี้มันขาด If Okay, you have a I'm chance. going to say that if you have a chance, would you like to change your study right now? Like the subject or majoring?
subject or yeah. For recently, I would not change anything because another track or another subject I'm not interesting. For example, in the track of organization psychology, now we study about, I would say that it's about the tourism organization or something like that. And I like, I'm not study, but I heard the friends talk about the detail of the subject, like it study about um, travel or something like that, and sometimes include in psychology theories in the subject. But I feel like it's not too much applied, and I'm not interested in that theory at all. The second is positive psychology, which is in the track of kind of counseling or therapy, which is for me is quite advantage for people who need to be a therapist. But now, if I have chance and I like more, like have more positive thinking, I maybe change the way to the subject. But for now, I'm not. So can you compare between therapists and psychologists? I want to know the aspect of a differentiation between therapists or even psychologists. Yeah. Well, therapists always like have occurred in the field of therapists. I would say before explain about the career, I would say the term of like function of the, like I would say about therapists and counseling progress. Therapist is more competent than counseling, because counseling we just talk about the problems and how to solve it. But therapist is used for people who have deep problems, and just talk is cannot fix it. For example, who have the severe depression, we don't only just talk, but we have the activities, we have some equipment to solve the problems of depression. So back to the therapist and counselor. Therapist who require more special list of the skills of therapist, of the equipment or something. Sometimes they require to have certificates of testing. But counselor in Thailand, we have no like certificates and certificate document, but we just have the skill and just talk in the process of talk. So the counselor should have the like strong fundamental of psychology. But therapist is quite more advanced than counselor. Nice to hear that. I'm going to ask you that what are the most challenging tasks to become a good psychologist in your opinion? Well, personally, I would say the most challenging for me is to understand people who have different background, different perspective of me. For example, now we have the controversial issue about the politics, right? And it's quite hard to accept it. Some of our clients come from the different perspective and have the problems with their own perspectives. So for me, it's hard to accept it, but our duties is to accept it. ประมาณนี้ได้ไหมคะพี่เขาเข้าใจใช่ไหมแบบว่าแบบ Yeah. สิ่งที่ยากที่สุดก็คือการยอมรับความแตกต่างของคนอื่นแต่ว่าเราต้องทำ So I'm going to ask that once you decide to study psychology, is that any, relevant information with medical study? It's not really, but some of the field of subjects have involved with like medical, like we study about brain function of the brain. But we don't involve with the medical or the prescription. So let's say it's all about like theoretical, theory. It's all about theory. It's not that into a practical for a medical student should study, right? Yes. Good. That's it. Are you proud of to be a psychology student now? Yes, of course.
I never feel like I need to study at all before I become to university. I just study for just pass the test and just for grade. And I don't know why we study for. Mhm. But when I study in psychology, I feel like I need to find the answer that I need to know about the human behavior. Why we think like that, or why we always like deny something that we did. Mhm. I can answer it by the theory, and I need to follow it and need to find more answer. I see. Good. So what are your expectations Mhm. once you finish from a psychology study? Firstly, I need to be the professional of this field of career as the psychologist. I'm interested in the field of parenting, childhood trauma. I don't imagine myself as a like therapist or the counselor in this way, but in the way of professional that I have said is about like PhD, like doctoral degree, to do research to find something new. Mhm. Mm, That's the way I imagine myself. that's it. So do you think right now the trend of people choosing to study with Mm-hmm. psychology is quite common, or is higher than before? Is that real or not? Honestly, I don't know about the trend of noun, because I'm not follow about the number, but I think it's quite higher than usual Mm, because of people have concerns about like mental health and need to know more or understand more about the behavior or some disease like depression, bipolar, mm. something like that. All Mhm. right. Is there any recommendation to those who are really interested to study psychology study? Um, well, I would comment like I need people who need to like who need to apply the program to find the way that they interesting. Like I would say before I enter the program, I'm not see the clear picture of psychology study. I just need to understand myself that the answer that I answered my teacher when they interviewed at the day. But when I study more, I feel like we not study for understand ourselves, but to understand other people and to apply more, just understand ourselves. So the picture that I need in the future is I need students have more care about psychology, like what we do, what we like apply in the future, more than understand ourselves that I need them. So the way that they enter in the program, I don't need them to expect the high grade. Like some people always say study in psychology is easy or you can get A really easy. But for me, okay, I can like ignore the class or do something like not too much intention to do it. I can get A, I know, but I need them to find the passion of the program, to have the emotions involved with the program because study is like study for my sister says study for kids is it just it just like get, but if you study with passion is more fun. Mm-hmm. It's fun, it's more funny, like something Yeah, like that. good. I Okay. need them to have passion. So much, so much. So I do believe that psychology is quite important field of study that everyone should remind that it is important to live a life in their healthy way. Just because according to the mental disease, so we can see like lots of people are becoming depression more and more. So this is Yes. why just because it's tough time or hectic situation that we can experience or face for in reality. So Mm-hmm. I think those people who entering to study for psychology, it is important for them to acknowledge that the reality Yes. is real.
in the in the modern world is quite tough, so it means that you need to prepare ourselves to become healthy as much as Yes possible. Is that right? Good. yes Thanks so much for sharing ฮะเป็นไงบ้าง เย่ ใช่ไหม รู้สึกแบบไฟแลบมาก ใช่ปะแต่ยูก็พูดได้นะพี่ได้ฟังแล้วเป็นไงบ้างคะแบบว่าลอง โอ reflect เคหน่อย โอเคก็ถือว่าแบบprompt to the task ก็ได้อยู่นะครับแล้วก็มีการใช้ inner กับ feeling ในการตอบอย่างเช่นคำถามบางคำถามเช่นพี่ถามว่า is there any recommendation ยูก็ต้องพูดตามความรู้สึกเนาะ อือ ถู ฮึ กไหมแล้ว อื ก็ ม พวก field study compare between med นะครับ science โน่นนี่นั่นก็ตามนั้นนะครับ แล้วก็ satisfy หรือเปล่า proud of หรือเปล่าก็โอเคนะฮะก็เป็นการพูดในลักษณะของ inner ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหลังๆมา fluency พอเราจะจัดว่าใครพูดเก่งไม่เก่งเนี่ยมันต้องพูด spontaneous ในลักษณะที่แบบว่าพูดจากใจเก็ต อืม ซึ่งมัน sense ได้ว่า dream ทำได้ดีเนี่ยแบบพูดอาจจะไม่ได้แบบว่าไปเวอร์ชันแบบล็อกปะปะ อือ ปะ ฮึ แต่เพียงแต่ว่า unit tier ที่แบบว่า able to communicate fluently เข้าใจ อื ปะ มโอเคค่ะ โอเคไหมแฮปปี้เนาะ โอเค เพราะนั้นแล้วกัน เปิดฟลอ โอ ร์ เค แบบว่ายากๆหน่อยแล้วก็ค่อยๆ drop ลงนะ โอเคโอเค เช่นครับผมขอ2 ครั้งนะครับแล้วก็ compare เองโอเค ได้ค่ะ one two three อ่ะ Being a student of science, I have always wondered what would have happened if physics as a faculty of science didn't exist. Well, one thing for sure is that we wouldn't have got the theory of relativity and gravity, to name which have practically changed our views of the world as well as our lives itself. Oh my. Being a student of science, I have always wondered what would happen if physics as a faculty of science didn't exist. Well, one thing for sure is that we would have got the theory of relativity and gravity, to name only two out of many, which have practically changed our views of the world as well as our lives itself. เป็นไงบ้าง หนูแบบรู้สึกว่ารอบแรกมันดีกว่า แต่ว่ารอบแรกอะของท่อนแรกดีกว่า แต่ว่ารอบ2ของท่อนที่2ดีกว่า อืม อืม ลองพี่อ่านแล้วกันนะครับลองดู โอ นะ เค แบบว่า sound British เบาๆ โอเคว่า right โอเคค่ะ being a student of science I have always wondered what would have happened if physics as a faculty of science didn't exist. Well, one thing for sure is that we wouldn't have got the theory of relativity and gravity. To name only two of many which have practically changed our views of the world as well as our lives itself. อือฮึ life itself ก็ได้นะครับอ่านได้2 แบบนะประมาณนี้พอได้ปะอ่านช้าๆแต่ว่าต้องทรง British โอเคไหม โอเค เราเล่นจริงๆแล้ว accent depend นะครับขึ้นอยู่ว่าเรา prefer ตัวไหนนะครับไปครับ one two three go But as I took my educational journey to a university and got the opportunity to learn the subject of Einstein and Newton in more details, I didn't really need to wonder anymore. I like physics during my student life probably more than any other subjects. I like it not only because I was good at it, but also because of my fond memories and experiences of this subject. Okay, am I na? But as I took my educational journey to a university and got the opportunity to learn the subject of Einstein and Newton in more details, I didn't really need to wonder anymore. I liked physics during my student life probably more than any other subjects. I liked it not only because I was good at it, but also because of my fond memories and experiences of this subject. เย้เป็นไงบ้างคอมเมน ช ต์ อบรอบสองมากกว่า เพราะ ทั้งการแบ่งแล้วก็การออกเสียงรู้สึกแบบว่าออกเสียงได้ชัดกว่า ดีมากครับก็ I agree with you นะจ๊ะ
โอเคเรามาดู เวอร์ชันของไอก่อน จะให้ดูเวอร์ชัน Okay. ทีเชอร์โดโดด้วยนะได้ไหมหรือว่า ได้ ยอมจะเอาอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย ได้ Just kidding อ่าฮะล้อเล่นนะครับ alright I'm going to say ตัวที่สอง but ถูกไหมฮะ however okay that's it so but I as I took my educational journey to the university and got the opportunity to learn the subject of Einstein and Newton in more details I didn't really need to wonder anymore. I liked physics during my student life probably more than any other subjects. I liked it not only because I was good at it, but also because of my fond memories and experiences of this subject. อืมมันก็จะแบบว่าเป๊ะไหมเป๊ะ เป๊ะเวอร์ อันนี้เวอร์ไปแล้วไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นเป๊ะเฉยๆครับผมมาครับเฮ้ย Okay. ลบเจนนิชไม่เป็นไรมาครับ one two three go Spending many hours of learning fundamental theories of physics in the classrooms together with even more hours at physics lab. I have learned to understand that physics probably and potentially is the most satisfying of all the main science subjects, as this difficult subject trains to explain why and how things happened in this material world. Spending many hours of learning fundamental theories of physics in the classrooms together with even more hours at physics lab. I have learned to understand that physics probably and potentially is the most satisfying of all the main science subjects, as this difficult subject trains to explain why and how things happened in this material world. เป็นไงบ้าง ไม่เห็นความแตกต่างเลย alright แต่ก็โอเคนะครับทีนี้เราลองมาดูเวอร์ชันพี่แล้วกันนะครับ โอ บอก เค ว่า ค่ะ spending many hours of learning fundamental theories of physics in a classroom together with even more hours at a physics lab I've learned ทีนี้อยู่รวบไปเลย I've learned I've learned to understand the physics probably and potentially it's the most satisfying of all the main science subjects as the difficult subject tends to explain why and how things happened in this material world. That's it. ทีนี้พอเราหยุดเนี่ยเราต้องหาตัวที่มันtransition กับ full stop ให้เรา remind แค่2ตัวนี้นะครับ Okay, that's it. ไปครับmove ต่อครับไม่รอใคร Have you learned about circular motion, waves, gravity, energy, force, electricity, and much more as a student? Much more. As a student, I could certainly feel myself as being little smarter than others who were not students of science. Whether I was experimenting with Newton's law of motion or law of gravitation in the lab. I always felt like I was a scientist in my own little lab. Having learned about circular motion, waves, gravity, energy, force, electricity, and much more as a student, I could certainly feel myself as being little smarter than others who were not students of science. Whether I was experimenting with Newton's law of motion or law of gravitation in the lab. I always felt like I was a scientist in my own little lab. เป็นไงบ้าง โอเคเล่าสองดีก่อน ใช่ไหมพี่ก็รู้สึกว่าแบบมีการวักหรือว่าแบบ move ได้เร็วขึ้น right ลองมาดูเวอร์ชันteacher นะครับบอกว่า having learned about circular motion waves gravity energy force electricity and much more as a student I could certainly feel myself as being a little smarter than others who were not a student in science whether I was experimenting with Newton's law of motion or law of gravitation in a lab.
I always felt like I was a scientist in my own little lab มานี้นะครับก็คือพยายามพี่วักยังไงอะเราสามารถวักตามพี่ได้ใช่ไหมครับเดี๋ยวค่อยไป ค่ะ ไปเทรนเอาแล้วกันนะครับไม่ยากนะครับแต่ก็ประมาณนั้นเพราะว่าพอเราวักเก่งปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้มัน catchy มัน catchy หมายความว่ามันจะดึงคนฟังเก็ตเปล่าถูกไหม อืม that's it move ครับ move I enjoyed learning this interesting subject mainly because I could actually engage myself on an intellectual level with not only the teachers, but also with my fellow students. Besides, in a physics class, more often than not, I would be one of few lucky students to be requested to the class board in order to explain some of the difficult topics of physics, whether they were related to the laws of thermodynamics or quantum physics. อือฮึ Okay. Right. I enjoyed I enjoyed learning this interesting subject mainly because I could actually engage myself on an intellectual level with not only the teachers but also with my fellow students. Besides, in the physics class, more often than not, I would be one of a few be to the class board in order to explain some of difficult topics, whether they were related to the laws of thermodynamics or quantum physics. อือฮึเป็นไงบ้างพอได้นะ Mhm. ลองดูนะครับ I enjoy learning this interesting subject mainly because I could actually engage myself on an intellectual level with not only the teachers but also with my fellow students. Mhm. Besides, moreover, in a physics class, more often than not, I would be one of the few lucky students to be requested to the class board in order to explain some of the difficult topics of physics, whether Mhm. they were related to the laws of thermodynamics or quantum physics. That's it. Mhm. Okay. พอได้นะ alright เราจะได้เป๊ะนะครับเป็นครูเป็นอาจารย์ใช่ไหมอืม อยากเป็นครูอยู่ไหมเนี่ย ยังอยากเป็นอยู่ ใช่ครูต้องพูดเก่งไหมในมุมเรา so ใช่ what ต้องพูดเก่งต้องไม่น่าต้องแบบไม่พูดน่าเบื่อ ต้อง I พูดถึง really so what do you think about those people who are professors in university just because I think it's lots of professor that teach in a university setting is quite speaking too long but speaking is not that interested much do you think so For my majoring, most of the teachers always here, and I'm not sure. But some of them have like the long lecture class and speak really slowly, and it's quite bored. But most of them like have a excellent like เขาเรียกว่าไงแบบว่าพูดเก่งอ่ะดิไม่รู้จะอธิบายยังไงแบบว่า so some of them เขาค่อนข้าง are good speakers is that right excellent communication ใช่ประมาณนั้น excellent communication just because I think that those students really engage with a teacher who have a strong, I mean, effective communication or even a public speaker. Is that right? And then it turned out to be more interesting class. And I yes think to those people who really want to be a teacher or even professor, they're gonna have like a good trait in terms of a good communication. Is that right? Good. yes That's it. I have 1, 2, 3, go. I loved being challenged by the very interesting branch of science that represented a complete purity of thoughts ใช่ไหม Yeah. thoughts without having to worry about any religion, politics, human psychology, or
or any other ambiguous human variables for that matter. History was my favorite subject in my academic life. I have learned so many things from history and start realizing how easy it is for us to know our past to build a future. Okay. And I love being challenged by a very interesting branch of science that represented a complete variety of thoughts ไม่ได้พี่เราทิ้ง thought you can say of of thoughts Yeah. without having to worry about any religion, politics, human psychology, or any other ambiguous human variables. Matter. History was a subject in my academic life. I have learned so many things from history books and start realizing how important it is for us to build the future. เป็นไงบ้าง โอเคค่ะ Q2 น่าจะดีกว่าปะหรือว่ายังไง ใช่Q2 ดีกว่า That's it and I love being challenged by a very interesting branch of science that represented a complete purity of thought without having to worry about any religion, politics, human psychology, or any other ambiguous human variables for that matter. Right. History was my favorite subject in my academic life. I've learned so many things from history books and start realizing how important it is for us to know our past to build the future. มานี้ build the future Yep ก็ต้องเว้นวรรคแบบให้มันคัชชี่นิดหนึ่งนะครับ ดีไหม แต่เราได้อยู่แล้วล่ะ Dream นะฮะเทรนไปปุ๊บเดี๋ยวก็เป็นเหมือนพี่ละนะฮะไปปังอลังการใช่ไหมฮัลโหลได้ยินปะ ฮัลโหลโอเคค่ะเน็ตดิมหลุด โอเคก็ประ โอ มาณ เคค่ะ ลอง move ไปที่ตัวที่สองเป็น history นะฮะ history I learned a lot from my history teachers and they were excellent tutors who always motivated us. I was so fascinated about my experience of reading and learning the history that it was my major in my university. I learned a lot from my history teachers and they were excellent tutors who always motivated us. I was so fascinated about my experience of reading and learning the history was my major in my university. So do you like history subject? No, honestly not. Why? Why you dislike? Why you don't like it? Because it's begin I have to read by myself because the teachers always teach reading the book and it's not different. Because the book like the writer wrote that book and it's quite in the academic field. And it's hard for students just grade 4 or 5 to read. So I like in psychology they call it is generalization. Like I don't like it and I don't like it for a long time. Even we change the teacher, even we change the school or situation, but I still don't like history. All right, I understand your point here. Okay, good. But I think history is very important. I guess it's because when we look back the previous time or what, some occurrences that occur in the previous time, it seems to us that we have to learn a lot about history in order to make sure that our life in the present time look back into the past time and then just imagine what is going on with that. And sometimes like we can predict our life back in times as well. So it's just kind of like a thing that we should realize about it. Is that right? Yes.
ต่อครับผมไดเล่นของเรา Learning about the past is something that gives us essential knowledge about our country, heritage, the world we live in, and about the human race as a whole. It also warns us about past catastrophic events and motivates us to build a better world. อืม Learning about the past is something that gives us essential knowledge about our country, heritage, the world we live in, and about the human race as a whole. It also warns us about past catastrophic events and motivates us to build a better world. A better world. all right so do you think history of a Thai people is important to see Thai people in the present time Um, yes, it's strongly important because firstly, I would say that we study history by something that not completely true or like we was we was taught to obey for the the history detail in the book. But if exact history story, we can learn a lot to to improve our country, to improve people perspective, to make better future. I see so it's different right that's it moving to the last slide for you here Hello. yep ได้ยิ พี่ น พี่เราได้ยินค่ะ โอเค เมื่อกี้พี่เราได้ยินหนูตอบคำถามใช่ไหม ได้ยินครับได้ยินครับ อ๋อโอเค บอกว่าสำคัญอย่างนั้นอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับ alright มาครับคิวสองคิวถัดไปครับผม I took history seriously for the first time when I was in grade 7, and I found it intriguing. I learned about the ancient world, how the social and economic conditions were, and how the world has been shaped throughout the time. I took his I took history seriously for the first time when I was in grade 7, and it's intriguing. I learned about the ancient world, how nations were then, and how the world has been shaped by the different events throughout the time. Mhm. I took history seriously for the first time when I was in grade 7 and I found it intriguing อันนี้แปลว่าน่าสนใจ Intriguing. interesting right and then I learned about the ancient world how the social and economic conditions were then and how the world has been shaped by the different events throughout time that's it right so basically like do you like economic subject No. เป็น no วิชาแบบว่าเศรษฐศาสตร์ใช่ไหมคะ yeah have Um, you ever enrolled any economic class before yes, I have once at the high school and the second time at the university. But I quite find some advantage from the university class because they teach us to manage the money, something like that. money management things like that Yes. so do you think study economic subject is important for everyone Of course, especially fundamental of economic, like that I have said, money management or learn to have debt, but still here strong, like strong position of financial. It's quite important because it is just like fundamental knowledge that we can learn how to plan our financial plan or something like that. Oh my god. right so economic I think economic is a very important subject during time just because lots of people may go in debt or even that bankruptcy so it's not like mismanagement of funding management is that right so some people if
if we are understanding about how to manage our funding or even money Yes. management, it would be great for us to to live in a life that Yes. Yes. stability I agree with you. set นะฮะก็ว่ากันไปพูดนิดๆหน่อยๆให้มันดูเป็นเทรนด์นะ ไปครับต่อครับอยู่ I like it more than school. I could actually เหมือนเน็ตหนูหลุดบ่อยนะ relate things I learned from my history textbooks. This Hi was the case for a few other subjects that we were taught at that time and can see attraction towards it and trying to as many history books as possible back then. อือฮึ I like it Hello Hello Tell you tonight มาแล้ว เมื่อกี้ มันห หา ลุ ย ดใช่ไหม ได้ยิน มั เล น ย หลุดอ๋อจริงเหรอคะ มันหายไปตั้งแต่ตอนไหนคะ ตอนแรกเลยเหรอ หายไปทั้ง2เวอร์ชันที่หนู จริงเหรอ หนูต้ ว่า อง ทำไมพี่ทำอย่างเงี้ย หนูต้องอ่านใหม่ได้เปล่าเพราะว่า ได พี่ ้ไม่เป็นไรค่ะ ได้ อือฮึ เอาใหม่ I like it more than any other subject in my school. I could actually relate things I learned from my history textbooks. And this was not the case for a few other subjects that we were taught that at that time. So I really like history as a subject. I developed an unconscious attraction towards it and tried to read as many history books as possible back then. เอาใหม่ อืม I like it more than any other subject in my school. I could actually relate things I learned from my history textbooks. And this was not the case for a few other subjects that we were taught at that time. So I really like history as a subject. I developed an unconscious attraction towards it and trying to read as many history books as possible back then. All right I like it right I liked it I more than like it. any other subjects in my school I Mhm. could actually relate things I learned from my history textbooks, and this Mhm. was not the case for a few other subjects that we were taught at that time. So I really liked history as a subject. I developed an uncanny attraction towards it and tried to read as many history books as possible back then. That's it นะประมาณนี้ Possible back then. Okay. perfect เนาะperfect ก็ต่อเลยครับ Perfect. Okay. After that, I become so interested in this subject that I start reading books on history by different writers. There is a famous saying that to shape the future, you must know the past. And history teaches us that I had been lucky to have some great teachers who have a tremendous way of explaining the topics of history. After that, I become some interested in this subject that I start reading books on history by different writers. There is a famous saying that to shape the future, you must know the past, and history teaches us that I had been lucky
to have some great teachers who have a tremendous way of explaining the topics of history. อืมเป็นไงบ้าง Yeah. After that, I became so interested in the subject that I start reading Start. on history by different writers. Mhm. There is a famous saying that to shape the future, you must know the past. And Mhm. history teaches us that I had been lucky to have some great teachers who have a tremendous way of explaining the topics of history. นะครับก็ว่ากันไปยากไหมอืมไม่ยากเท่าอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ไหนสักอาทิตย์หนึ่งแต่โอเคค่ะได้อยู่ ได้อยู่เนาะ alright move ครับ move ขอคิวนี้ To me, other subjects like literature and math were also interesting, but I felt a different passion for history as a subject. After I finished school, I took history as my major, and that was greatly influenced me the way I look at the world and to the past and the future. Reading and learning history was like traveling through time and generations, and that excited me so much. Hi. To me, other subjects like literature and math were also interesting, but I felt a different passion for history as a subject. After I finished school, I took history as my major, and that was greatly influenced me the way I looked at the world and to the past and the future. Reading and learning history was like traveling through time and generations, and that excited me so much. Mhm. Yes that's it นะ to me Mhm. to me ลองดูเวอร์ชันของ teacher to me other subjects like literature and math were also interesting, but I felt a different passion for history as a subject. After I Mhm. finished school, I took history as my major, and that Mhm. has greatly influenced me the way I look at the world Mhm. and to the past and to the future. Reading and learning history was like traveling through time and generations, and that excited me so much. ประมาณนี้นะครับ Mm. ได้ปะนะครับ so do you like literature As a subject or like read, subject yep I never have the literature before. ไม่นะวรรณคดีใช่ไหมใช่เคยเรียนวรรณคดีปะเคย ภาพเคยเรียนปะโครงสี่สุภาพเคย เป็นไงบ้าง Oh, I don't like it. No, I never like it at all. We have to read and remember and taste wine, like ท่องอาขยาน I hate it. I see it's like a traditional teaching method Yes, right just remembering it's not thinking about that that's yes. it. Moving to the next one right This is indeed a great topic to talk about, and the credit goes to you for offering me the time to think and talk about it. Math has always been my favorite subject in my school days, and my interest in math helped me profoundly to understand other science-related subjects more accurately. Am Mm. This is indeed a great topic to talk about, and credit goes to you for allowing me the time to think and talk about it. Math has always been my favorite subject in my school days, and my interest in math helped me profoundly to understand other science-related subjects more accurately. Mhm. I see เป็นไงบ้าง Great. เยอะไปใช่ไหม ไม่ได้บอกว่าเยอะไป This is indeed a great topic to อืม talk about, and the credit goes to you for allowing me the time to think and talk about it. Math Mm-hmm. has always been my favorite subject in my school days,
and my interest in math helped me profoundly to understand other science-related subjects more accurately ประมาณนี้นะครับ Yeah, move ครับ move มา I have recently graduated from computer science, and I could not have been a good programmer without my understanding and love for mathematics. Academic subjects like statistics, algorithm, data structure, and programming are hard to learn without someone's command in mathematics. I have recently graduated from computer science, and I could not have been a good programmer without my understanding and love for mathematics. Academic subjects like statistics, algorithm, data structure, and programming are hard to learn without someone's command in mathematics. หนูชอบรอบสองมากกว่า ใช่ไหมทีนี้พอเราหนูอ่านเนี่ยต้องพยายามรวบเราเรียกว่า connect sound I've ว่า I'm okay ถูกไหมฮะ I am okay ตัวนี้ก็เหมือน let's say นะ I've recently graduated from computer science and I could not have been a good programmer without my understanding and love for mathematics. Academic subjects like statistics, algorithm, data structure, or programming are hard to learn without someone command in mathematics. That's it. Vulnerability. That's it นะครับmove ครับ move. Yep. I like mathematics because I was good at it. My father is an architect, and I have always felt curious about his passion for mathematics and agricultural design. In my academic years, I was not a top scholar, but my grades in math were always high. I remember spending more hours solving mathematical problems than memorizing poems and reading literature. Thus, when I was in high school, I was good at maths, and it's natural that I spent more time doing math than other subjects. Okay, I liked mathematics because I was good at it. My father is an architect, and I have always felt curious about his passion for mathematics and agricultural design. In my academic years, I was not a top scholar, but my grades in math were always high. I remember spending more hours solving mathematical problems than memorizing poems and reading literature. Thus, when I was in high school, I was good at math, and it's natural that I spent more time doing math than other subjects. Yeah. Right. I liked mathematics because I was good at it. My father is an architect, and I have always felt curious about his passion for mathematics and architectural design. In my academic years, I was not a top scorer, but my grades in math were always high. I remember spending more hours solving mathematical problems than memorizing poems or reading literature. Right? That when I was in high school, I was good at math, and it's natural that I spent more time doing math than other subjects. ทีนี้เนี่ยพอเราเชื่อมเสียงเนี่ยตัวเนี้ยหนูลองออกเสียงเป็น dada dada เข้าใจปะ อันไหนคะ สมมติได้เลย just when I was in high school I was good at math and it's natural that I spent more time doing math than other subjects ลองไล่ครับผมฝึก practice ไปนิดๆเดี๋ยวมันก็จะเป๊ะขึ้นมาเองนะฮะMy father has great influence in developing my interest for math. He painstakingly explained mathematical formulas, their usage and practical implications to me, and thus I started loving this subject from my early childhood. I was lucky to have some great teachers during my academic years.
who also were my motivation to do well in mathematics. Okay, my father has a great influence in developing my interest for maths. He painstakingly he painstakingly explained mathematical formulas, their usage and practical implications to me, and thus I started loving this subject from my early childhood. I was lucky to have some great teachers during my academic years and who also were my motivation to do well in mathematics. อืม Hello. เป็นไงบ้าง my father Father. okay but my father has a great influence in developing my interest for math or mathematics here he painstakingly explained ก็คือ completely แหละนะครับ explain mathematical formulas their uses and practical implications to me and that I started loving this subject from my early childhood. I was lucky to have some great teachers during my academic years who also were my motivation to do well in mathematics. That's it พอได้ไหมที่สุดท้ายครับหนูต้องอดทนต่อนะครับ I cast of mathematics as I had a solid foundation in it for my childhood. I was often asked by my class teachers to explain a certain math problem to them. This also grew my confidence and in high school. I was persuaded that I can solve any math problems from our textbooks. As you know, young people often like the subject they are good at and spend more time reading than understanding it. This was also the case for me, and math has always been my favorite subject in my academic years. I could solve mathematics as I had a solid foundation in it for my childhood. I was often asked by my class teachers to explain a certain math problems to them. This also grew my confidence, and in high school, I was persuaded that I can solve any math problems from our textbooks. As you know, young people often like a subject they are good at and spend more time reading and understanding it. This was also the case for me, and math has always been my favorite subject in my academic years. alright เป็นไงบ้างพอได้ไหม Okay. That's it. I could solve mathematics and I had a solid foundation in it from my childhood. I was often asked by my class teachers to explain a certain ตัวนี้อ่านว่า certain Certain. ไม่ออกเสียงตัว T certain math problems to them. This also grew อ่านว่า grew ใช่ไหม grew grown, right? My confidence and in high school, I was persuaded that I can solve any math problems from our textbooks. As you know, young people often like the subject that they are good at and spend more time reading and understanding it. This was also a case for me, and math has always been my favorite subject in my academic years. That's it นะพอได้ไหมยากไหมครับ Okay. นะครับคร่าวๆให้เลือกครับผม A B In your school, academic life นี่แบบตลอดช่วงชีวิตการเรียนเลยใช่ไหมคะ University yeah University อย่างเดียวเหรอ your academic life จริงๆแล้วเนี่ยใน college life เนี่ยถือว่าเป็นการพูดถึง college life
โอเคให้เวลาดูนะครับเอาเขามีข้อหนูก็พูดยังไงก็พูดทั้ง2อันเลยใช่ไหมคะพูดทีละตัวก่อนพี่จะให้โอเลือกเคก่อนแล้วก็ถ้าเกิดว่าเวลาเหลือเข้ามารันต่อโอเคงั้นเอา B ละกัน B นะโอเคให้เวลาเตรียมตัวก่อนนะได้ปะได้ค่ะ เอา โอเค พร้อมแล้วใช่ไหม ใช่แล้วครับ one two three go Well, for the university, I have the major of psychology, but in some subjects, like in the university class, I select the program of science environment, which is study in the first part is about science project, like science project solving problems. Like the first step is question and find the answer by the like by the project. And the next part which I really like is about the environmental issue. I always been like read the topic about environmental from news and magazines, and I have concerned about global warming and greenhouse gas very much, and it's quite beneficial for me to learn because I'm interested in it. And activities include in the problems of global warming, how to fix it, and it includes the project which we have to create some project that help the environment, which is really like put us aware about the global problems and another problem that will affect to the environment. Another that is everything is quite important for the modern life because we are in the 21st century. So it's important to the citizens to aware about the global warming or the the thing that involved with the situation of the earth, especially the temperature, climate change, and everything around us. เหลืออีก5 วิไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว alright โอเค ก็2 นาทีก็ได้อยู่นะครับเป็นไงบ้างแฮปปี้ไหมฮะ โอเค ยากไหม ไม่ยากนะ งั้น move ไปทำข้อถัดไปนะพี่ขอคอมเมนต์ทีเดียวเลย
โอเค A หรือ B B หรือ A ก็คือชอบกับไม่ชอบเนาะ อืม อืม ลองพูดไม่ชอบไหม เราพูดไม่ชอบ ให้เว โอ ลา เค ลองคิดนิดนึงโอเคอืม โอเคค่ะ โอเค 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 Okay, so B-boy, right? 1, 2, 3, go. Well, I would say that I used to start in the science program at high school, which my school is the science school. Really, like we learned really completely hard, and the subject that I don't passionate about it at all is physics. Physics is the thing that's involved with mathematics, right? But I think it is more complex because I have to understand the relation of the rules and the formulas, which is different in each other. It's different from another subject like chemistry or biology, which I need to completely understand it. And my school is not learn just the fundamental like another school, but we learn really profoundly. Like some chapter we learn from the university textbook, and sometimes I failed the exam, like I didn't pass, and I don't like the thing that like physics always is that like it's we need to understand it really completely understand it, and the question is really short, and use that short question to make whole understand to it. So that's why I don't like it, because I need more details, and I cannot understand it because
is a lot of relationship in just one chapter. For example, and Newton laws, which is about the gravity, is have the law in 3 parts, but in 3 parts it can apply in a lot of situations, which is really confuse me. And if I can understand it, I feel like it can fix my path of study, because maybe I will have chance to study in science because I can understand it, but I couldn't. So that's why I leave science to study psychology. ว้าวครบ เย่มันครบแล้วนะใช่ไห ใช่ ม ครับ พิมพ์ โอเคใช่ครับ ก็คือเป๊ะสุดยอดไหม เย่เดี๋ยวลองพูดวิชาที่ชอบบ้างได้ไหมอ่ะ อ่ะ จะพูดใช่ไหม ได้ ใช่ one two three go พูดเลยใช่ไหมคะ จะพูดเลยป่ะหรือว่าต้อง prepare พูดเลยก็ได้ alright one Okay. two three go Well, the subject that I really feel like the first like the most favorite is chemistry. At first that I began to study, the teacher said that you just delete all of your bias of chemistry and open your mind and study with me. That day I feel like, okay, I will judge it as it's hard, but I will study it in the gradual process of learning. So I learned to remember the, like, I don't know what to say, but it's kind of the table of the atomic. I remember it, and I learned step by step of the relationship of the every chapter. And at last I can understand it completely. It's quite opposite of the physics, because I am the top, like the score, my score is the top of the class, but physics is the lowest. It's quite like it's quite opposite to each other. And for me, geometry is quite like a magic, because it's about the like something like you include something to something and it's change it, and you can like make an experiment, and it's not too concerned about the law that involved with the original law like physics. So that's why I interested in this more than physics. ยากกว่าพูดฟิสิกส์อีก ใช่ไหมยากกว่าป่ะ ใช่ยากกว่า อาจจะแบบว่าไม่รู้ศัพท์ด้วยอ่ะ แต่ก็ทำได้ดีอยู่เนาะเป็นไงบ้างแฮปปี้ไหมฮะ That's it ค่ะพี่ต้องทำอะไร พี่ก็ฟังเราแล้วก็ เล่น TikTok ไม่ได้เล่น TikTok ว่าไป โอ้ย มาครับ4ข้อนี้จะตอบข้อไหนก่อนดี 4 ข้อ Is science an important subject in your school? In what ways do people learn about science? Do men learn science faster than women? เอาข้อ 3 ข้อ3ก่อนเหรอ ใช่ Alright Are you ready for that? Do men learn science faster than women? One two three go พูดเลยเหรอคะ โอเค Well, firstly, this is not my opinion. This is from the statistics and research. I would say, firstly, when we began with the whole world, people always think that the thing like science or mathematics is true preserved for only men, because men have more ability, they're stronger than women. So that's why they need to study the thing that's more complicated than women. But in the recent, not just recent year, but many years ago, the research found that men don't have the higher ability more than women.
we have the same ability of calculation in mathematics and science. So this is not that I have said this is not my opinion, but this is the fact that men not learn science faster than women because we don't have the different ability of brain. The ability of men not defined from the gender, but it defined from the environment, the way that we learning, the way that we improve. Mhm. And if we have the good environment, of course, women have chance to also have chance to learn science faster than men too. But in some people, like they underestimate women as a kind of people who choose study just a thing that for piece of for women like houseworks or something like kind of beautiful. But at the recent year, we can see that women can also learn the science and sometimes faster than men, like apparently. That's it. So which one do you want to go for? The next question here. Design and impression อันแรกละกันค่ะ แล้วข้อ3ถูกไหม Mhm. Is science an important subject in your school? Well, I would say that my school is quite really pay attention in science more than another subject because it is the science high school. They have fun for students to study science, not just for the intense science subject, but also create some innovation or project in every year. If you need to achieve this goal, you have to pass the task of project in field of biology, chemical, computer, and physics. With every science program is applying for the university and like in Thailand school called Mahidol Vityanusaran, which is really intensive subject and information of in each every subject. With they like maybe they hope students to be scientists or researchers in the future. And then they really keep focus in every student to study in every subject. Good. โอเค เลย แล้ว อ่ะ ก็ เรียนวิทยานุสรณ์ด้วยนะฮะ อะไรนะคะ Okay, which one do you choose next? พี่เราต้องพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้เหมือนเน็ตมันหลุด เก่งมากที่ยกตัวอย่าง MWIT เข้ามาด้วยอ๋อโอเคค่ะ เหลือ ต่อมา 2 กับ 4 เอ้ยเหลือ2ไม่2กับ4ป่ะ โอเคเอางั้นเอา2แล้วกันค่ะ Okay, in what ways have you learned about science? Well, I would say that recently, science have applied in many of like field of studies. Like for example, in psychology, some people may think psychology is kind of social issue or something that not depends on science. But in fact, most of our field of study we depend on science, like the statistic or the books that we need to research or find some answer. It depends on science. Or another science program like environment and like politics sometimes is included in science too because we have to to follow the rule of books in finding some answer from science books. I see. So is science popular in your country? It's quite hard question, but I think so. If we look science as a field of study like doctor or nurse who need to depend on science field of studying, I think it's quite popular and the kind of career is quite important for people in the country and the country too. So I think science also popular and also the student who choose the program at high school most of them always choose the first program in science because maybe I would say that it is the norm of social that judge people who study science is a
smart or clever, but in fact it's not involved with the clever, but it should be the interesting of the students. So I think it's quite popular, often form the norm of people. All right, I see your point here. เป็นไงบ้าง Yeah. ครับอืม บางอันก็ได้ค่ะ แบบว่าแต่บางอันก็ติด เช่น อันที่เป็นแบบวิชาที่ไม่ชอบอันเนี้ยอาจจะเป็นเพราะว่าหนูได้ร่างก่อนอะไรเงี้ยแต่พอพูดวิชาที่ชอบพอไม่ได้ร่างก่อนแล้วแบบมันนึกไม่ออกแล้วมันก็แบบว่าลืมไปแล้วว่ามันหลายปีแล้ว2-3 ปีแล้วเนาะ So what do you think about those students who talented in science and mathematics program? อืม Like แบบ give ว่าหนูคิดยังไงวะ like give that students just อือฮึ because they're smart, they're talented. Is that right? So yes think it's quite kind of the fortunate if you have a gift, the gene or some kind of the ability that you don't have to try so much, it's good. Great. Because I'm a person who trying to learn science as my sister, but I cannot and I don't like it at all. And my sister, maybe she tries so hard too, but she can complete everything in science and really passionate in science. And I think if someone who have the gift of this way is quite challenge and benefit for them. I see your point here. นะประมาณนั้น เป็นไงบ้างแฮปปี้ไหม Happy อีกนั่นเนี่ยอีก2คิวอ่ะ ได้ค่ะ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ subject you learn ก็พูดไปแล้วถูกปะ ใช่จ้ะ I'm going to talk about the most interesting subject that teacher can provide to you. ใน university เหรอคะ Yes. provide to you แบบว่าช่วยเรา หมายถึงว่า interesting subject ที่อาจารย์เขาแบบ ช่วยให้เราอาจารย์เป็นเหตุผลหลักในการที่ทำให้เราสนใจวิชานั้นมีไหม อ๋อ เดี๋ยวนะนี่ไงวิชาพี่โดโดไง จริงเหรอลองพูดถึง อ๋อ พี่ เล่าไง เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ so you can speak in English why Okay. teachers Um, motivate you to Okay. It's in English. I would say that before I enter the university, I have laid foundation of English, especially in communication. I cannot speak in a long sentence, but I can respond just a word, like yes or no or what I prefer to. But before I learned in all class, I feel like it's really hard and I give up it in every opportunity that have English like include in that thing. And then I have no way to choose any subject that I'm interested because that I say I'm not interested in Chinese at all or like politics never. And another subject that I'm not like I don't have passion to learn it, and I feel like English is quite important for me, so I choose at least I can learn something new, and I prepare myself as maybe I'm not good at it, but I will try to learn it. And then I study with teacher Dodo, who is like not too much judge, and I can improve myself that the way I need to improve. I'm not feel like he pressed me to or push me to do it. I learn it, and maybe I'm kind of person who always try everything as my base, so I need to improve myself every day and every day. And it become to at last like I talk with my sister in the study in the future, and I told her like I need to study abroad like you because I feel like I maybe have more chance to be a professional. And but the task of mine is English. So you are one of the pockets that I changed my mind to open the perspective to study English.
Yes. So how do you think your progress of your English to your present time? I mean, how far did you come from your progress toward English? So do you think your speaking competency right now is quite good, or it it is still need a progress, things like that? Mm-hmm. I think it's quite good now. I can communicate in English. Mm. At least I can. If you ask me a question about the deep question, like how I think about something, I can explain it long. I used to like back to watch the tape that you asked in the class of EI just some weeks, like few weeks ago, that we talk about the study in the class or test in the class, something like that. I am not I'm not timing it, but I speak for more than 1 minute, at least close to 2 minutes. I never speak long like this before, and I have improved of the fluency and the range of speaking, or a bit of like pronunciation. I have better pronunciation, but I still need to improve ทั้ง fluency and pronunciation and vocabulary and grammar. Everything I will keep practicing it. But now I feel like I quite good at it, but still need to improve it. So what about okay, regardless from your speaking competencies, just because you attained the class of oral communication or even Yes. speaking, to prepare for your IELTS examination. So I think your fluency in terms of speaking is quite good right now. What about your writing ability? So do you think you have improved far from the way you start writing in English? I feel like maybe I have good case of writing, but it's not much as speaking. And I feel like speaking sometimes improve my writing too, because I don't take too much time to think the sentence or to order some word in a sentence. But I also feel like I need to practice this too much too, more than speaking. I see. So what about your reading or your vocabulary? I have improved the vocabulary very much. As the case of EI, I'm not like I can read the context and understand it. But my close friends, told me like she took time to read the context and she cannot conclude the main idea. But she also have the good score at midterm. I'm curious about it too. But she told me like it's hard for her to study in the class and focus because she don't understand some vocabulary. In IELTS, I feel like I improved the vocabulary maybe because I always read and note the vocabulary that I don't know in the book and always repeat it every day. Not too much like remember it, but just see it every day and write some sentence, for example, to understand the context of the vocabulary. I feel like I have not just it improved but ไม่หมายแบบว่ามันเพิ่มขึ้นแล้วมันก็รู้สึกว่ามันก็เพิ่มขึ้นมากอยู่นะจากเมื่อก่อนอ่ะอย่างน้อยอ่านข่าวก็รู้เรื่องขึ้น จริงเหรออ่านข่าวรู้เรื่องนี่ถือว่าบิงโกแล้วนะ อาจจะเป็นเพราะมันคุ้นเคยหรือเปล่าแต่ดิมก็เลือกอ่าน ถ้าเกิด เลื อ่า อน กอ่านแบบบาง รู้ไหม เอ ว่าอ่าน อ วันแรกที่หนูอ่านข่าวหนูอ่านรู้เรื่องไหมพี่ ไม่รู้เรื่องเลยพี่โดโดแบบว่า ถ้าเกิดว่าอ่านข่าวรู้เรื่องแสดงว่า improve เยอะมากถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดว่าหนูเซนได้ว่าหนูรู้เรื่อง so once you thought that you can read newspaper or even magazine in English it means that your range of vocabularies is quite beyond than expectation. I mean just because reading news or even magazine in English is quite challenging is we don't have much more vocabulary in our head. Is that right? Meaning that you have completed or achieved it. I appreciate with that just because I think that those people who can read magazine or newspaper in English is quite good in terms of a reading skill. You know what I mean? Yeah. นะประมาณนี้ yes Alright. So what เรา about แล้วก็รู้สึกว่าอ่าน journal แบบ
เร็วขึ้นอ่ะพี่โดโดทำงาน journal แบบว่าโอเคขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นฟิลที่เราเรียนด้วยมั้งแต่ว่าคำศัพท์บางคำที่แบบว่าศึกษาเองก็มีจริงก่อนหน้านี้ต้องอ่าน journal เป็นภาษาอังกฤษด้วยเหรอหรือว่าไงก็มีบ้างบางวิชาค่ะแต่พอทำงานแล้วอ่ะมันเป็นเหมือนแบบเทอมบังคับที่เราแบบว่ารับงานมาแล้วแบบเราก็อยากได้เงินเนาะเราก็เลยแบบว่าทำไมฉันว่าฉันอ่านได้ เล่าให้พี่ฟังครับรับงานยังไงตอนนี้ก็ตอนนี้ก็งานเดิมนั่นแหละค่ะแบบว่าเกี่ยวกับโครงการวิจัยของสถาบันวิจัยพฤติกรรมศาสตร์เนี่ยมันก็จะเป็นพฤติกรรมการเป็นหนี้ใช่ไหม journal ก็จะเป็น journal เกี่ยวกับ financial การจัดการหนี้ยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็เป็น journal ภาษาอังกฤษทำไมต้องอ่าน journal ด้วยพี่ไม่เก็ตเพราะว่ามันมันเป็นแบบเริ่มต้นงานวิจัยมันต้องมีแบบหลักฐานมาซัพพอร์ตว่าเราจะออกแบบนวัตกรรมเนี้ยเราจะต้องแบบหางานวิจัยนู่นนี่นั่นมาซัพพอร์ตเราดูก็เก่งขึ้นนะเด็กแบบมีความเป็น academic ทรง academic เนาะใช่ไหม ไม่น่าเชื่อ เชื่อเนาะแบบภาษาอังกฤษคือแบบภาษาอังกฤษก็แบบกระดิกอย่างเดียวแล้วตอนนี้ใช่ปะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ภาษาอังกฤษใช่ไหมไม่มีปัญหาเลยแบบว่าไม่กลัวกับการเรียนภาษาอังกฤษแล้วตอนแรกแบบกลัวมากพี่โดโดแบบจะเรียน ECP อ่ะตอนประมาณเทอมปี 1อะไรเงี้ยแบบต้องเรียนภาษาอังกฤษอีกกี่ตัวอะไรเงี้ยกลัวมากแต่ว่าตอนนี้ไม่กลัวแล้วก็แบบก็พร้อมเรียนอ่ะอือ่า ม ECP ยูส่งมาเป็นชื่อคนอื่นใช่ไหมเป็นฝรั่งแล้วเนี่ยคนนั้นอ่ะใช่ใช่พอดีเข้าไปดูแบบอาจารย์ที่สอนวิชาสวูปีหน้าก็คือเป็นคนที่เคยสอนตอนปี 1ก็แบบว่าไปดูแล้วแบบอ๋อคนนั้อืมนใช่ปะเอ่ออืหมายถึงว่าม คนที่you mention ชื่อมาให้ไอดูอะนะถูกไหมอ๋อไม่ใช่ค่ะอันนั้นคือแบบหนูเผลอไปเห็นพอดีว่าแบบว่าอ้าวมันไม่ใช่ชื่อพี่โดโดนี่นะอะไรเงี้ยเขาอืมชื่อยังไม่เปลี่ยนไงเพราะยังไม่เคาะหมายถึงว่ายังไม่ finalize อ๋อยังไม่ finalize ชื่อก็คือแต่ว่าคุยกันแล้วว่าตอนแรกๆอ่ะตอนแรกๆจะเป็นชื่อพี่โจชื่อสอนอือหือแต่ไอก็บอกว่าเฮ้ยเป็นตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอถ้าเป็นตัวหนึ่งอ่ะไอสอนให้ก็ได้ เพราะว่าพี่เจอสอนตัวสองถูกไหมเทอมเนี้ยอ่าคือไซโคมันจะเรียนไม่เหมือนชาวบ้านคนอื่นเขาจะเรียนเทอม 1เทอม 2ถูกป่ะแต่ของเนาะเราอ่ะมันจะเป็นรันเทอมตัว 1เทอม 2แล้วก็อีกตัวหนึ่งอ่ะเทอม 2ตัว 2เทอม 1อือหือใช่ซึ่งทีนี้พี่โจสอนไปละแต่เพียงว่าก็มีการสวิชนิดหน่อยนะครับเผื่อว่าอยู่จะได้เรียนกับทิชโดโดไงไม่ดีหรอ ก็ได้เรียนแล้วนี่ไงได้เรียนแน่ๆไง ก็ลองดูนะฮะหมายถึงว่าไม่มันอาจจะยังไม่ finalize แต่ว่าเทอมหน้าพี่ต้องสอนอินเตอร์อือหือ ปกติ LC อะไรสักอย่างใช่ปกติพี่จะสอนให้มนุษย์อิงสองเซกใช่ปะจันทร์กับศุกร์แต่ทีนี้เนี่ยให้พี่โจดูนะครับแล้วเราก็ไปสอนอินเตอร์แทนแค่นั้น พี่โดโดน่าจะพูดสนุกเลยนะตอนเนี้ยจริงเหรออืมไม่ได้คุยมันภาษาไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษนะหลังจากสอน ECP อ่ะเพราะว่ามันต้องพูดภาษาไทยเข้าใจปะ อืมสังเกตว่าเทอมนี้พี่พยายามพูดภาษาไทยในคลาส EI reading ถูกไหมซึ่งอืก่อนมอืมเวลาสอนเขาเรียกว่าสอน oral อ่ะจะเป็นภาษาอังกฤษเป็นหลักถูกป่ะเออถูกไหมไม่ค่อยออกเป็นภาษาไทยเท่าไหร่จะน้อยอืมมากยกเว้นเฉพาะช่วงทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะพยายามแบบอธิบายเป็นภาษาอังกฤษนั่นแหละ that's it นะแต่ว่า I appreciate มากเลย you improve เยอะมากเหมือนกันเนาะเนาะ ใช่ไหม อย่างน้อยแบบว่าใจอ่ะมันไม่กลัวเข้ามาก่อนแล้วก็โอเคอืม อีกคิวหนึ่งครับลองไล่ดู the sea the sea let's clarify favorite subject อีกแล้วอ่ะโอเคได้มีอีกหลายวิชาจริงเหรองั้นพูดไปให้หมดแล้วกันอยู่โอเคได้มาพูดตัว subject เนี่ยถ้าเราพูดคนละตัวกันเนี่ยดีเทลเปลี่ยนนะใช่ถูว่า กต้อง favorite อย่างเดียวเพราะว่าอ่าเรามา favorite ไม่เหมือนกันถูกไหมล่ะ alright so I'm going to ask you your favorite subject here 1 2 3 go พูดเลยใช่ไหม ได้ปะพูดได้เลยไหม ได้พูดได้เลย one well as the first subject is counseling in the full name is introduction of counseling focusing psychology counseling is the way that people like consult each other. We have counselor and kind. In this subject, I learned about the
fundamental of counseling, just how we manage the situation or environment and deal with the client, and put some theories in the in the counseling. For example, maybe people know Boyd, who is the psychotherapist counselor, and his theory is talk about the need or the desire from our deep mind, profound mind, like something he called it, and it drives our needs, and sometimes when it conflict to our perspective or thinking, we will have the problem. So sometimes we use the theories of his point theory to put in the counseling case and help the client to fix the problems. We practice the counseling by, at the end of the class, teacher will group us in randomly, and we will we don't know who we will be the counseling or counselor, and we have to find some problems. I would say find, because we talk a lot. At first, I use the problems that really true problems, but after that, I have no idea to find the problems. So I need to try so hard to find my problems to tell my therapist, just a friend's therapist, and we will consult each other and per case. And the end of the term will test by consulting with the teacher, who will be the client, and we are the counselors. And it's quite challenging because we have no idea what the problems she or he will put in this situation. So we need to have the practical skill to match deep listening and ask the question, and we need to keep concentrate to get the point of the problems. And is it the hardest part, because in some case they put many of problems. So we need to understand what the main problems and what the main conflict. And it was my favorite subject, firstly because I do it really great. I'm not too much tired like any students who always have the problems, teacher always comment what you need to fix or something like that. But in my comment, she told me I have the great fundamental of deep listening, and I just applied in more advanced skill, something that's more advanced that she didn't touch didn't teach in the class. And that's why I like this subject. That's it. So I'm going to ask you, do you like music? Yes, as a of course. subject? Right? Why do you like music subject? เดี๋ยวนะ music subject เหรอคะ no music subject I like it, but not too much favorite. I like it because I like to listen to music, and I can play the instrument like guitar and ukulele or Thai ลืมพูดว่าอะไรนะ or Thai instrument. And it's easy to me to follow the key of playing but not sing. And I feel like it's one of my hobbies that I can do when I'm bored or stressed. Music can help me heal myself. But I'm not favorite because when we play really deep, we need to hold the key, the exact key that right at playing. I just have the really fundamental skill of playing, but not the professional. ยังคล่อมจังหวะอะไรอย่างนี้ So do you think physical education or PE is important for students? Of course. I'm so if I can back to my school age, I will play a lot of sports more than this. Maybe because nowadays I always exercise every day, and I feel like it's important to have healthy body.
Mhm. And when I was at the school, the P subject quite the subject not is students feel like it's not necessary and boring. But in fact, I think it's quite fun because we need to pass the task. Sometimes maybe run for 4 kilometers or play in the team. And it can develop the muscle and we can join it autonomic because of the like chemical in the brain like endorphin released when we play the sport. So I think it should necessary and we should think it is necessary and practice it more seriously. I see. So what about drawing? Drawing. Drawing picture, Mm-hmm. art. Do you think it's Mm-hmm. important for school life? I think the skill like physical physical education, drawing, musical, something like that is quite important for the students because student life is the life that we don't require the professional as the university, right? So we should not put a lot of academic or the details to the students, but we should also apply something that in the practical skill like music, physical education, or especially drawing to make them more released and just do something that they think and not too much judge their work. It can help them to really relax to it. I'm not a person who good at like drawing, but I always feel relaxed when I draw the picture, like what I need to draw, and no one have no one judge my drawing. I think it's That's important. good to hear from you. Yep. วันนั้นเป็นไงบ้างแฮปปีไหมพูดเยอะเหมือนกันนะวันนี้เนี่ย ใช่ไหม topic ง่ายๆแต่ว่าพูดได้ทั้งวันหมายถึงว่าพูดได้แบบเยอะอยู่ อยากฟังวิชาอะไรอีกไหมคะพี่โจโจ้วิชาอะไรอีกนะ you เรียนพวก experiment ไหม เรียนตอนปี3เอาจริงๆแบบมีวิชาก่อนหน้านี้ก็มีต้องทำ experiment นะแต่ว่าแบบมีโควิดพอดีก็เลยแบบไม่ได้ทำแบบว่าทำกับสัตว์ทำกับนกพิราบอย่างเงี้ยอาจารย์บอกว่าแบบรุ่นก่อนๆนกพิราบภาษาอังกฤษว่าอะไรนะคะ ไม่รู้เหมือนกันภาษาอังกฤษว่าอะไรไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละแบบมันเป็นทฤษฎีที่แบบว่าเขาวางเงื่อนไขแบบให้มันรู้ว่าทำอย่างนี้แล้วมันจะได้อาหารอะไรเงี้ยก็แบบว่าทำการทดลองอะไรประมาณนั้น It's quite interesting psychology I always say that like the news or magazine mentioned about psychology every day in the like topic of magazines or news. But in Thailand, I feel like it's too far for people to understand the way what we do in this field of study. People think like it is quite something in secretary ใช่ไหมแบบว่าแบบ mysterious deep down in people's mind but it's quite something just study in human behavior and we assess from the taste or the experiment or the number it can have we can record the number from something that we like we think from the testing or statistic is easy it's not too much mysterious like people say I see your point here นะ that's it แฮปปี้ไหมครับช่วงนี้เหนื่อยเหนื่อยไม่ ต้อ เล ง ย แบบว่าต้องรับผิดชอบเยอะแบบแต่เราก็เลือกเองเนาะแต่มันก็โอเคแหละค่ะพี่โด How busy your life during this time quite busy than before busy than usual are the things that you need to do in daily I have to like have meeting with my friends because now we have the project and we need to end it before 2 weeks next 2 weeks
So we need to be clear of our project, like hypothesis or the context that we include in the project. And it's not just a subject; it have 2 or 3 subjects that we have to do like this. It's quite consume my energy because I have to talk, I have to sing and discuss to my friends, and sometimes have to explain my reason of the thinking. I like it because I don't like the group working, which I think it alone and have no one, like have no opinion of some members. But I like it. I like to have the other opinion to solve it more, like to solve it better than before. And the next study and working as teacher assistant, which I have to lead the journal. But it's challenge for me because I don't have much chance to lead the journal by myself because I will have some excuse to avoid it. Like it's not the time, or I don't have time to lead it. When I have to work in this field, it's quite force me to lead it, and I'm okay with it to lead it. And have more knowledge, something that I never know it before. Now I can learn it. And the next thing is do the homework, my own homework at the class. And next week I have group counseling, which is included in the subject of the program every day. But I'm okay in the daily life and work because I know that it will pay me soon in the future. I can put it in my, of course, I can put it in my resume, and I hope that someone will hire me to do the work or accept me to the work that I need to apply. Next semester, I have to apply for like practice working, but I don't know where I need to go. Maybe the place that involved with adolescent, child, and parenting. I'm interested in this field. Good. พูดใหญ่เลยพอให้พูดแล้วพูดใหญ่เลย ก็ดีแล้วนะครับ แล้วพี่โรจน์เป็นไงบ้างคะ ก็ยุ่งเหมือนเดิม โอ้สู้ๆนะ ต้องสู้อย่างเดียวใช่ไหมสิ่งที่ทำ ใช่สิ่งใดที่ทำก็คือแบบเราต้องสู้แล้วมันจะผ่านไปเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปแล้วพี่โดโดเดี๋ยวจะจบเทอมแล้วอีกแค่เดือนเดียวนี่แหละนี่วันที่6ใช่ไหม ไม่คือไม่ได้เหนื่อยกับมสวนี่ถือว่าโอเคกลางๆเพราะว่ามันเป็นแบบมันเป็นงานที่ต้องทำอยู่แล้วนึกภาพไหมแต่มันจะเหนื่อยกับคือตอนนี้เหรอมันจะเหนื่อยเอาตรงๆก็คือจะเหนื่อยกับ TDI เพราะว่าคลาสเยอะใช่เพราะว่าแบบ3 คิวก็ต้องมานั่งแบบวันนี้ไม่มีปัญหาวันนี้คือคลาสของพี่เองใช่ป่ะพี่ move พี่อะไรก็ได้ถูกไหมแต่ว่าพอเราเป็นคลาสฟิกเนี่ยมันต้องแบบอย่างที่บอกนั่นแหละคือแบบว่าก็ต้องลองไหนๆก็พอเรารับมาแล้วก็ต้องอยู่ให้ครบคอร์สนะเดี๋ยวเขาจะยังไงบ้างต้องไปสอนสดใช่ไหมคะใช่ก็คือแบบว่าลองคิดดูนะพรุ่งนี้เนี่ยพี่ต้องสแตนบายให้เขาตั้งแต่บ่ายโมงถึง5 โมงเย็นอ่ะอ๋อโอ้นานมากเลยเนาะนานนะนานสิเป็นหนูนานไหมนานคือเขารู้สึกคนนั่งเรียนคือแบบเลิก5 โมงเลยเหรอไม่หมายถึงว่ามันมี3 คลาสละ2 ก็คือแต่ว่าเราก็ต้องสแตนบายยาวซึ่งมันทำให้แบบว่ามันก็ถือว่านานเข้าใจปะอย่างเช่นlet's say ว่า11 โมงถึงบ่ายโมงบ่ายโมงบ่าย3 5 โมง3 คิวติดอ่ะโอ้โหหมายความว่าต้องกินข้าวแล้วก็อยู่ให้ถึง5 โมงนะยังเข้าใจฟีลปะแอบกินขนมไปปุ๊บมันต้องนอนเลยอะไรอย่างเงี้ยschedule มันก็ต้องรันอย่างเงี้ยตลอดซึ่งมันก็ไม่ได้เหนื่อยมากแต่เพียงแต่ว่ามันก็ต้อง stand by ไงเพราะว่าพอเป็นอาจารย์เนี่ยเราต้องโฟกัสถูกปะตัวเด็กเนี่ยเราจะเรียนตั้งใจครึ่งชั่วโมงไม่ตั้งใจครึ่งชั่วโมงก็ยังทำได้ถูกไหม
ถูกไหมเราไม่ต้องโฟกัสแต่ว่าคนที่เป็นมอนิเตอร์แล้วพอเราเป็น in class ปุ๊บเนี่ยมันต้องมอนิเตอร์ยิ่งกว่าออนไลน์พี่ยังเล่นมือถือได้ถูกไหมอือฮึอือฮึสมมติอือฮึตอนที่ปล่อยให้ Dream พูดพี่ยังแบบว่าวอกแวกได้นิดหน่อยถูกป่ะอืมแต่ถ้าอืเกิดอฮึแบบ in class เนี่ยอยู่ต้องมอนิเตอร์จริงจังนะเข้าใจป่ะอืมอืมจริงรู้สึกแบบว่าเราเด็กก็จะเห็นทุกอย่างที่เราทyes ำแล้วเราต้องเป็นแบบคนนำด้วยเนาะอืมก็อืแบบ ม that's it แล้วจะจบคอร์สเมื่อไหร่เหรอคะหมายถึงว่าตัวแบบว่าคอร์สที่ ATDI ใช่มันยาวเพราะว่าสอนแค่วีคละครั้งแต่ว่าวีคหนึ่งก็15คิวเหมือ๋อนเราออะหมายถึงว่าควีลาสคหนึ่งมีทั้งหมด15ครั้งจบอ๋อก็คือ15ครั้ง30ชั่วโมงถูกไหมครับพอเรารับอ๋อคอร์สหนึ่งเนี่ยก็จะจริงๆแล้วมันเป็นคอร์สที่ continue อะหมายความว่าถ้าจบปุ๊บมีต่อจบปุ๊บมีต่ออะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ อืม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 เขาให้เนี่ยปกติเนี่ยเขาจะให้แบบหลายวันหมายถึงว่าแต่ว่าพี่ก็บอกว่าเฮ้ยเอาวันเดียวดีกว่าเพราะสุดท้ายถ้าต้อง stand by เนี่ยขอแค่วันเดียวจบอ่าแบบให้สมมติว่าพี่ให้พี่ไปสอนวันเสาร์ด้วยวันศุกร์ด้วยเนี่ยมัน too much ไอไม่มีเวลามันนั่งแบบ อื stand by มให้อยู่นั้น อืม หมายอืมถึงว่าแบบอืมหมายถึงว่ามันไม่เชิงว่าประมาณนั้นแต่ว่าคือด้วยความที่แบบว่าตัว IELTS Fast Track เนี่ยมันเป็น signature ของพี่ไปแล้วไง อืเพราะว่ามเด็กมันเรียนเนี่ยเขาก็ต้องการเรียนแล้วพี่ก็ต้องสอนอยู่แล้วหรือเปล่าป่ะพี่จะ อื repeat มคิวนี้ไม่ได้อ่าอืมสวก็มแน่นซะเวอร์เฉียด4 วันติดเข้าใจไหมแหมยูก็ดูสิมีแต่ชื่อไซดีหมดเลยนะฮะ shahidee นะฮะ that's it นี่ไงก็จะได้สอนดีมในห้องใช่ไหมจะได้เรียนในห้องไหมยังไม่เคาะยังไม่ finalize นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วพี่ก็พร้อมไปนะเพราะตอนนี้คือเริ่มทยอยแบบพอเราวัคซีนมาแล้วเนี่ยอย่าง ATDI เนี่ยก็เริ่มให้ไป in class แล้วไงอืเข้าใจป่ะมไม่อืใช่หมายมถึงว่าก็อาจจะสอนแค่ IELTS แหละที่let's say ว่าเป็นเขาเรียกว่ายังไงนะออนไลน์ถูกไหมอืแต่ถ้ามสวมให้ไปสอนก็ต้องสอนนะครับเพราะมสวตอนนี้คืองานหลักละเข้าใจป่ะแบบ เออ งานหลักที่แบบว่าเฮ้ยเหมือนอยู่เป็นอาจารย์ประจำอะไรอย่างเงี้ยเลยถูกไหมนี่ไงเออนี่ไงเดี๋ยวพี่เราก็จะอาจจะได้เป็นอาจารย์ประจำก็ได้นะจริงๆแล้วเขาขอให้ไปเป็นอาจารย์ประจำแต่เพียงว่าพี่ยังไม่อยากทำอะไรหลายอย่างเพราะว่าอาจารย์ประจำมันต้องทำมันมีงานอ่าต้องแบบมันต้อง supervise เราอีกถูกไหมฮะอ่าอ่าอ่าเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาแล้วโอ้ยเด็กก็วุ่นวายขนาดไม่ได้เป็นอาจารย์ที่ปรึกษายังติดต่อกันมาเป็นว่าเล่นล่าสุดโอ้ยเออถูกไหม หมายถึงว่าล่าสุดอะพี่ไม่มีสิทธิ์ยุ่งกับเด็กเลยหมายถึงว่าไม่ใช่หมายถึงว่าเราไม่ได้เป็น supervisor เนาะไม่ได้เป็นอือหือ advisor อะเพอือหือราะฉะนั้นแต่ว่ามีน้องๆอะขอเซ็นชื่อน่ะเราก็เลยงงว่าเพราะว่าพี่ไม่รู้เรื่องหรือเปล่าไหมอือหืออือหือแต่ว่าก็คือประมาณว่าแบบ advisor ก็ต้องดูแลเด็กใช่ไหมล่ะต้องดู อือหือ Dream ก็มี advisor ถูกไหม ใช่หนูต้อง directly contact ไปกับเขาว่าจะลงทะเบียนมีปัญหาโน่นนี่นั่นแอดมืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดีลผ่าน advisor หมดถูกป่ะใช่อ่ะแต่จริงเป็น advisor เนี่ยแบบว่าอ่าดิวรู้สึกว่าแบบว่าเขารับงานหนักอะแบบคนนั้นมีปัญหาแบบอาจารย์คะหนูแบบอันนั้นหรืออันนี้ง่ายเพราะว่ามันอยู่ในการควบคุมอย่างน้อยก็คือคนละ20คนน่ะเข้าใจยังอืมอันนี้คือเออเวเออของอาจารย์และเวของอาจารย์คือรับงานสอนได้ไม่เกิน4คิวซึ่งพี่ก็เลยบอกว่าสมมติว่าพี่เป็นอาจารย์ประจำอ่ะพี่จะสอนได้แค่จันทร์อังคารนะที่เหลืออือหือ research แล้วก็ทำ activity กับลูกยูอ๋ยู อต้องคุมงานคุมคุมโปรเจกต์คุมโน่นนี่นั่น1 2 3 4งานมันจะเป็นแบบระบบนิดนึงแต่ว่าอืถ้าเกิดว่ามเป็นอาจารย์เนี่ยก็คือสอนถ้าสอนดียังไงเขาก็ล็อกไว้อยู่แล้วไงอืมสอนอืดีไม่ดีมไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าตัวอาจารย์นะขึ้นอยู่กับฟีดแบ็กจากเด็กเก็ตอืปะมเพราะเขาอืไม่มเขาไม่เขาไม่ได้มาดั้งดูว่าเราสอนอะไรถูกปะ อืมอืมแต่ว่าเขาจะถามไงสมมติว่าส่วนใหญ่เด็ก appreciate เด็ก feedback ดีอยากให้อาจารย์ท่านนี้สอนต่อเขาก็จะล็อกชื่อนี้ไว้แต่ว่าพี่ก็คือแบบตกใจนิดนึงว่าคลาสเยอะเกินหมายถึงว่าแบบจริงจะลึกๆดีใจแต่ว่าก็ต้อง prepare นะเพราะว่า energy ก็ต้องเบอร์สุดนะสอนเราอะหมายถึงว่าแบบหนูเข้าใจฟีลไหมหมายถึงว่าแบบ
ต่อให้พี่สอนเยอะเนี่ยแต่ว่าพี่ก็ต้องสอนทุกคลาสเท่ากันหมด อือ ไม่ ฮึ ใช่ว่ามานั่ง appreciate บางคลาสไม่ได้ อือฮึอือฮึ เราอาจจะรู้สึกว่าสมมติ Dream เรียน Sec Dream หรือว่า Sec มนุษย์มัน interactive เราก็แฮปปี้ถูกไหมมันสอนแบบว่ามีคนโต้ตอบไม่ค่อยเงียบ แต่มันไม่ได้หมายความว่าเราจะทำเฉพาะบาง Sec ได้ไงหนูเข้าใจไหมเพราะถ้าเกิดว่าอยู่รับงานมาแล้วสมมติ8 คิว 8 Sec ก็ต้องทำให้เท่ากัน8หมายความว่าBrain หรือว่า Scott Brand แหละก็ต้องโดบทุกวันเข้าใจปะ energy ไม่มีนะอยู่เข้าใจปะ โอ๊ย ดูยุ่งยากไหมดูแบบดูไม่ง่ายนะครับไม่เป็นไรหรอกก็คร่าวๆก็ประมาณเนี่ยโอเคนะงั้นก็ฝากหนูไปทำจริงๆเราไม่มีการบ้านแล้วล่ะแต่ว่าอยากให้หนูไป record ตัวที่พี่ส่งไปให้ที่เป็น 60 day challenging ดีกว่าอันนี้น่าสนใจ ดิมแบบโน้ตไว้ใน iPad เลยอะแบบตั้งไฟล์เป็นอย่างนั้นเลย 60 days challenge จริงเหรอโอ้ยน่ารัก จริง เพราะอันนี้มันเพลนไปแล้วหนูก็พูดไปทั้งวันละมันไม่มีอะไรจะพูดแล้วอะครับเข้าใจปะหมายถึงว่า ใช่ มันอาจจะมีแต่ว่าเราก็พูดตัวที่เรา interest หรือว่าพูดไปพี่ก็พยายามไกด์พูดให้แบบเยอะที่สุดแล้วถูกไหม อือฮึ น่าจะจบ topic พวก subject everything jingle bell นะครับแต่ว่าตัวที่เรายังไม่เคยพูดใน55 topic เนี่ยพี่ว่าน่าสนใจถ้าลอง ใช่ ก็ถูกไหมมันยากนะยากไหม ยาก ไม่ยาก แล้วจะบอกว่าไอ้ข้อวันที่ดิมส่งอะดิมอะไม่อยากพูดเลยพี่โดโดเพราะว่าแบบมันนึกไม่ออกอะถึงนึกออกมันก็เคยพูดไปแล้วอย่างนี้ใช่ไหมดิมก็เลยสุ่มเลข ไม่ แบบ ต้อ ว่า งกดดันตัวเองนะหมายถึงว่า โอเค ไม่ว่างไม่ต้องทำก็ได้เพราะว่าคือมันอยู่ที่ commitment ของเราถ้าเรา busy จริงๆเนี่ยมันจะออกมาไม่ดีซึ่งพี่ก็ไม่โอเค อือฮึอือฮึอือฮึ มันสมมติเรารู้สึกว่ามันจำต้องทำแล้วมันทำออกมาแล้วแบบเหมือนแบบทำส่งๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า record แบบ record plain อะไรอย่างเงี้ย อือฮึ ฟังอ่ะเขาจะรู้ถูกไหมเพ อื ราะ อ ฉะ ฮึ นั้น เราต้องเช็คตัวเองก่อนแล้วก็แบบพี่ไม่มีอะไรพี่ flexible อยู่แล้วพี่เห็นว่าเราส่งมาทุกวันก็แฮปปี้ละจริงๆนะครับ That's it โอเค นะ alright thank you so much for today class and see you next week ครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบายครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ